Diolch am ymuno gyda ni heddiw ar gyfer y podcast yma sy'n ni'n mynd i fod yn lle dyn ni'n mynd i fod yn trafod addysgu ag arweinyddiaeth Mathemateg yng Nghymru. Gary Jones ydw i, a fi'n arlygydd gyda Estyn sydd yn arwain ar Mathemateg. Ac yn ymuno gyda fi heddiw, mae dau bennaeth adran Mathemateg cyfredol yng Nghymru, dau berson doeth iawn sydd llawer wybodaeth yn y maes yma. Os ydych chi fodlon cyflwyno'ch hunain, Alaw, ddechrau gyda ti? Diolch am y croeso. Alaw Ifans ydw i, pennaeth yr adran Mathemateg yn Ysgol Bro Morgannwg yn y Bari. A Dr Gareth Evans ydw i, dwi'n pennaeth Mathemateg yn Ysgol y Creuddyn yn Gogledd Cymru. Diolch yn fawr i chi, a diolch am gytuno i ddod i drafod canfyddiadau'r adroddiad thematig, a dyna beth fydd y prif beth ni'n trafod heddiw, sef y prif ganfyddiadau. Nawr, un o'r prif ganfyddiadau oedd bod yn gyffredinol, bod ni'n cydnabod athrawon yn gweithio'n galed, yn trio gorau dros disgyblion yng Nghymru, bod ansawdd yr addysgu'n rhy amrywiol, a felly disgyblion ddim yn gwneud digon o gynnydd. Nawr, os ydyn ni'n sôn am addysgu da, a fi'n credu bod dyna beth yw'r prif peth dwi'n mynd yn siarad i'r chi heddiw, mae rhaid i hwnna ddechrau gyda'r cynllunio. Nawr, ddothon ni i'ch ysgolion chi yn ystod yr ymweliad yma, a dyn ni wedi bod nhw ar arlygion craidd fyd. A rhai o'r pethau dyn ni'n gweld ydy bod am arferion da iawn yn mynd mlaen yn y ddwy ysgol. Felly, un o'r pethau, pan ni'n draw ar yr adroddiad thematig, ymweliad adroddiad thematig, nathon ni drafod cynllunio, a mae hwnna'n graidd i bopeth o ran addysgu Mathemateg da. Ti'n mo'n sôn thwy beth o ti wedi dweud y diwrnod ne, achos ni'n meddwl bod yn taro deuddeg o ran y cynllunio. Ie, felly, wrth bod fi'n cynllunio topic, fi'n meddwl am y cyn gwestiynau fi moyn bod y disgyblion yn gallu ateb, hwn fi'n ateb nhw yn unan, a wrth fi ateb nhw fi'n meddwl, beth ydw i moyn bod y disgyblion yn llwyddo i wneud, sut ydw i'n mynd i wneud hwnna, a ni beth bydd y problemau bydd yn dod lan, a sut ydw i'n dod dros y problemau. So, i wneud yn siŵr bod y disgyblion yn cyrraedd ble fi moyn, byddai wedi torri'r topic lan i ddarnau, so yn dechrau gyda'r gwybodaeth maen nhw'n gwybod, a adeiladu lan i gyrraedd ble maen nhw angen, a fi'n meddwl amdano pa wybodaeth blaenorol sydd gyda nhw, pa wybodaeth bydde'n ddefnyddiol, achos fi ddim yn meddwl pob tro bod e'r pethau mwyaf amlwg sy'n sefyll mas. Enghraifft, os fi'n dysgu lluosi ffurf safonol, fi'n adolygu rheolau indexau gynta, achos yr un sgiliau yw jyst wedi cael ei gymwyso mewn i cyd-destun arall, so fi'n meddwl pa wybodaeth sy'n mynd i fod yn ddefnyddiol i nhw. A wedyn, wath wedi torri fel lan, fi'n meddwl amdano, y rhan yma, beth gallai wneud i wneud yn siŵr bod y disgyblion yn wneud y cynnydd gorau. So, yn yr ysgol, mae gyda ni tro fi, tro ni, tro ti, neu yn Saesneg, I do, we do, you do. So gyda tro fi, fi'n credu dyna ble mae'r enghreifftiau, a fi'n gwneud yn siŵr bod fi wedi meddwl amdano'r enghreifftiau yn ofalus, y cynllunio fyna, cael y cwestiynau addas, a wedyn ni, tro nhw ar y diwedd yw nhw'n wneud yr ymarferion, ond y rhan yn y canol, tro ni, we do, yw yn dosbarth fi, mae'n edrych ar byrdd y gwyn bach. So fi'n credu bod y cynllunio fyna'n rili bwysig, a fi'n siŵr newn ni ddod i siarad gyda byrdd y gwyn bach mewn myned. Ond fi'n meddwl yn ofalus amdano pa gwestiynau fi'n roi, ond hefyd ar yr ochr arall, byddai di meddwl yn ofalus amdano pa gwestiynau fi'n mynd i holi. So wneud yn siŵr bod y cwestiynu sy'n mynd i ddigwydd yn y wers yn mynd i fod yn rili fuddiol, yn cwestiynau dwfn sy'n dyfnhau dealltwriaeth nhw. A fi'n gofyn trwy'r amser yn y gwersi pam, achos fi moyn bod y disgyblion yn deall a bod nhw'n gwybod pam maen nhw'n wneud y camau hyn. So fi'n credu bod hwnna'n rhan pwysig iawn o'r cynllunio, y cwestiynau mae'r disgyblion yn ateb, ond hefyd y cwestiynau fi'n mynd i ofyn. A wedyn ni, fi'n meddwl amdano y dulliau fi'n mynd i fod yn defnyddio i ddysgu'r topics hyn. So, yn yr adran gyda ni, does dim dysgu trics. Mae hwn wedi bod yn rhywbeth sy'n ffocws i ni ers spel, ond yn ffocws mawr eleni. Felly, enghraifft, wrth ehangu cronfachau, dyw'r adran ddim yn cael defnyddio dull camo. Y prif reswm dros hwnna oedd y plant yn deall camo, plant yn gallu ateb cwestiynau a cael nhw'n gywir, tan bod fi'n newid rhywbeth bach. 3 ffracsiwn gyda quadratig a ffracsiwn gyda llinol, o'n nhw methu ateb, y mwyafrif methu ateb. So oedd e'n golygu bod nhw methu cymhwyso i dealltwriaeth nhw i rhywbeth bach fwy heriol, oedd bach yn wahanol. Oedd e'n gweithio fi wedyn, dyn nhw ddim yn deall pam, dyn nhw ddim yn deall be maen nhw'n wneud. Dwi'n gyfer siarad y ti lawer pan oedd ni'n gwneud y gwaith ar gyfer y maes dysgu profiad, ac oedd ti'n sôn yn ar perfformio yn erbyn dysgu. A fi'n cofio ti'n gwneud cyflwyniad i ni ar hynny. Yndi, mae hwnna fatha
Pwy mae rhywun yn craffu'r lyfrau, lle dy rhywun i mond yn gweld yr perfformiad ar y dydd, mae'r disgyblion yn dda iawn am efelychu'r athro dydy yn gallu dilyn patrwm neu recite, felly ond ydyn nhw'n gallu adalu fo wsos nesaf, mis nesaf, blwyddyn nesaf. Dyna di'r dysgu ynte. A dwi'n Daniel Willingham yn di sydd efo'r dyfyniad yn Saesneg, memory is the residue of thought. So, fatha'n cof yw gwaddod meddwl. So, dyn ni eisiau meddwl, ni'n meddwl yn ofalus be mae'r dysgwyr yn feddwl amdano fo'n y dosbarth. Cael nhw i feddwl fydd yn de. Achos dyn ni'n mynd mewn i wersi mathemateg yn aml, a mae'r meddwl wedi cael ei dynnu allan. A mae'r disgyblion jyst yn dilyn cyfres y gamau. A beth y ti'n dweud cynt dilyn patrwm. A weithiau, yr I do, we do, you do, dyn ni'n gweld yn aml, mae'n gallu cael ei ddefnyddio'n rili dda. Ond weithiau, mae fe'n tynnu'r meddwl i ffwrdd, a mae'r athrawon yn meddwl amdano, gret, ni jyst yn dysgu disgyblion, reit, gnewch hyn. Yeah. A dwi'n mae fideo yn does ar wefan Estyn, mae alaw fan hyn yn dysgu gwers. A wedyn, nes i sôn am y cwestiynu. Wedyn oedden ni'n taro fi, pyn o ti'n sôn am diffinio sector cylch. Felly oedd y cwestiwn oedd, os ydych chi'n diffinio sector cylch? Wedyn yr ateb oedd, rhan mewn cylch, y rhan yma mewn cylch, ond pam, felly, diffinio, mae angen bod rhwng dau radiws fan yna, nid just dar mewn cylch. Dim segment cylch. A mae lot o athrawon wedi gadlu fan, gret, a symud ymlaen. A mae fe mor swnio'n iawn yn arwynebol, ond mi eisiau mynd i lawr yn ddyfnach. Twrn y cwestiwn ni, sonia bach i fi am fel y ti'n cynllunio ar gyfer meddwl pa gwestiynau ti'n mynd i ofyn. Achos y wers nes i sgwennu fyny ar gyfer y Mathemateg, pan dos i mewn i Brwm Morgannwg. Bach yn wahanol i'r wers nath ni ffilmo. O ti wedi gwneud dechreu'r fan, o ti wedi cynllunio fo mwyn gallu gofyn cwestiynau? So wrth i fi gynllunio, fi'n meddwl am y camsyniadau cyffredin sy'n mynd i ddod lan. A fi'n neud yn siŵr bod yr enghreifftiau neu'r cwestiynau fi'n mynd i fod yn holi yn tynnu sylw tuag at hwnna. A wedyn ni, fi'n crwydro'r dosbarth wrth bod y disgyblion yn ateb cwestiynau. Gyda dan o bapur, fi'n nodi enwau disgyblion lawr sydd naill llai yn neud y camsyniadau neu sy'n defnyddio dulliau gwahanol falle. So achos bod fi'n gwybod o flaen llaw be fi'n wylo amdano, be fi'n gwybod maen nhw'n mynd i wneud yn anghywir, fi'n ffindio hwnna o fewn y wers, achos mae'n digwydd pob blwyddyn. A wedyn mae'r sgwrs yn gallu dod gyda'r disgyblion, achos fi'n gwybod, fi'n mynd i ofyn i so amdano hwn, achos maen nhw wedi wneud y camgymeriad, a mae'n tynnu sylw ato fe yn ddigon cynnar i ni gallu delio gyda fe a symud ymlaen yn well, gobeithio. O ran torri fyny, dwi'n gweld bod hwnna'n rhywbeth ydy bobl ddim yn neud cystal, a fi'n gwrando ar ei podcast eraill yn Saesneg sy'n trafod mathemateg, maen nhw'n siarad am yr atomization a mae fe'n rhywbeth sy'n mor bwysig yn dydi. Ti'n ma'n sôn fi, dwi'n gwybod ti wedi gwneud lot o ymchwil am meddwl ynglyn â hwnna. Ar baich gwybyddol yn te, fatha'r cognitive load ydy o'n Saesneg, felly. Yn aml iawn, pan mae rhywun yn cael cwestiwn cymleth, fatha am camgyfrif y cymryd yr o dabl, mae'n nifer o gama fan yna, does? A wedyn, mae'n werth 4 marc mewn arholiad, a mae'n cael ei ofyn yn aml, yr mae disgyblion yn ateb o'n wael, ond mae'n nifer o gama fan yna. A mae'n yn aml iawn mewn cwestiynau cyffelib, mae disgyblion yn gadael unedau allan ar y diwedd, neu'n nghofio labelu'r echelinau mewn graff. Maen nhw'n meddwl gymaint am y dasg, maen nhw'n canolbwyntio gymaint ar be maen nhw'n neud. Mae'r pethau ymylol yn cael ei anghofio, mae'r baich gwybyddol yn ormod iddyn nhw. Felly mae'n bwysig torri'r tasgau lawr i ddarnau llai, ymarfer yr darnau unigol, a wedyn reid o'n nôl at ei gilydd fel jigsaw wedyn, a gobeithio yn y dyfodol fydd yn gallu neud y dasg yn gyflawn, a mae angen ymarfer a dod yn ôl at efo dro ar ôl tro, yn ddim jyst neud o un waith a gadael o wedyn. Fi'n meddwl bod rhaid peidio gorgyflwyno gormod o wybodaeth yr un pryd. Mae fe gorfod bod yn camau bach, cael nhw'n hyderus gyda hwnna, wedyn ni cam ychwanegol, cael nhw'n hyderus gyda hwnna, yn lle roi sawl peth ar ôl ei gilydd a disgwyl bod nhw'n cofio reina i gyd. Fi'n stryglan i gofio pethau yn unan, so mae rhaid i ni dorri pethau lan i'r disgyblion fod yn gallu neud e. Ac yn anffodus, dyna beth ni ddim yn gweld digon ohono fe mewn ffordd i bobl yn meddwl amdano fe. Dwi'n cofio dywediad rhywun yn dweithio fi pan ni'n dechrau dysgu, ond mae mathemateg yn nifer bach o syniadau mawr, nid nifer mawr o syniadau bach. Ond, os ych chi moyn nhw ddeall y syniadau mawr, mae rhaid torio fyny'n gyntaf, ond yn ei siŵr bod bobl yn gwneud y cysylltiadau yna. A dwi'n cofio pan ni'n ddysgu, oeddwn ni byth yn dysgu Pythagoras, nes o'n ni wedi dysgu aildrefnu fformulau. Achos cwbl oedd Pythagoras wedyn, oedd
cymwyso hwnna. So nhw'n dysgu sgiliau bach o sut i ddatrys hafaliadau gyntaf, wedyn nhw'n dysgu sut i 1 cam, 2 cam, 3 cam, mynd yn fwy dyrus, rhif negatif, ac yn y blaen. A wedyn, wel, oedd yr Pythagoras just dangos nhw sut oedd lle ble oedd yr fformula wedi dod, dangos nhw sut oedd yn gweithio ac yn y blaen, a wedyn cwbl oedd cymhwyso beth nhw wedi dysgu'n barod, ac chi'n gallu gwneud yr ail ddarnau mor sydyn wedyn, oherwydd chi wedi dysgu'r darnau eraill oedd yn cysylltu mor agos i hwnna yn dda yn y lle cyntaf. Arno hwnna, fi wedi mynd i addasu cynllun gwaith yr ysgol, yr adran, achos nes i bino'r hen cynllun gwaith a dechrau to mwyn bod be ti'n sôn fyna yn digwydd fwy cyson. Oedd ni nawr yn dysgu topic, symud ymlaen topic arall, mewn cwbl o wythnosau, byddwn ni'n adeiladu nôl ar y topic, so mae'r cynllun gwaith nawr wedi cael ei dorri lan i lot fwy o ddarnau, fel nes ti sôn gyna, bod yr ydalw yn digwydd. Fi'n credu bod yr ydalw cyson, chymod yr Ebbinghaus forgetting curve, mae angen yr ydalw dyddiol, wythnosol, misol, a snag yw'r cynllun gwaith wedi cael ei gynllunio i roi cyfleoedd i'r disgyblion wneud yr ydalw na, wedyn ni'n barod yn rhoi problemau i'r disgyblion, ni just dysgu topic o ni symud mlaen, ni'n neud anghyfiawnder gyda nhw, mae rai bod ni'n dysgu topic a ail ymweld yn gyson. So nes i edrych ar cynllunio gwaith, ond wedi erbyn hyn, mae gyda ni polisi o fewn yr adran, rhaglen 4, lle ar dechrau gwers, mae 4 cwestiwn ar ddechrau pob gwers Mathemateg, mae'r disgyblion yn dod mewn, a maen nhw'n gwybod bod nhw'n ateb cwestiynau, sy'n gret, ond mae'r cwestiynau wedi cael eu cynllunio'n rili ofalus, so maen nhw'n naill llai yn dwyni gof, a dalw gwybodaeth, topics ni wedi wneud dros yr wythnos, pythefnos, mis diwetha, yn lle bod ni'n dysgu rhywbeth angofio amdano fe. Ond falle yn fwy effeithiol, ni'n meddwl am y topic sydd ar y ffordd, a beth yw'r wybodaeth sylfaen sydd angen ar y disgybl i lwyddo gyda'r topic newydd. So er enghraifft, os bydden ni'n mynd ati i ddysgu y topic cyfaint cylinder, bydden ni'n neud yn siŵr bod fi wedi adalu arwynebedd cylch yn y rhaglen 4 yn y gwersi cyn, achos heb arwynebedd cylch, bydd y disgyblion methu llwyddo gyda'r topic cyfaint cylinder, a wrth bod fi wedi wneud hwnna, mae'n golygu bod y disgyblion yn gallu delio gyda'r wybodaeth newydd yn well, dyw wybodaeth blaenorol ddim yn rhwystro nhw. Sef beth ti'n sôn am cynt, ynglyn â'r cognitive load. A dwi'n meddwl, o ran cynllunio'r cwricwlwm, dyna lle mae gen i ni fel pennaethau'r adran y cyfrioldeb mwyaf. Dwi'n nath rhywun ddisgrifio fi unwaith fatha cynllunio box set teledu. Os dwi'n rhywun yn meddwl amdan y cyfresu teledu dyn ni'n fwynhau wylio fwyaf, ac yn meddwl pam, mae'n mynd i cael ei cynllunio fel mae stori yn mynd o'r cychwyn cyntaf i'r Pennod olaf. A dwi'n meddwl amdan yn cwricwlwm Mathemateg fel yna wan. Be mae'n gwneud o flwyddyn 7 i hyd at i diwedd i amser yn flwyddyn 11. A dwi'n rhywun yn meddwl amdan cyfresu eraill, ella fel y Simpsons er enghraifft. Oedd yn cychwyn i ffwrdd yn un poblogaeth iawn, ond erbyn rwan, dydy pobl ddim yn gwylio'r penodol gymaint. So, mae'n mynd yn un donog, mae'r cymeriadau dal yr un oed, mae'n edrych allan o storiau i wneud. Ella mae ni'n teimlo wedyn, fel dyn ni'n cyrraedd blwyddyn 11, os ni'n dal yn mynd yr un Mathemateg ar ôl tro, mae hwnna'n mynd i fynd yn stêl. So cynllunio o'r cychwyn i'r diwedd. Un o'r bethau, ti'n sôn am rhaglen 4 o fanna. Nawr, mae dy ddeunyddiau di ar Mathemateg.com allan i ysgolion yn defnyddio nhw, llawer. Ond be fi'n gweld lot ohono fe ydy, dych chi wedi cynllunio lle mae'n disgyblion yn ymarfer, a wedyn mae gen ti ar y diwedd gyfleoedd i ddisgyblion cymhwyso. A un o'r pethau dyn ni'n feirniadol ohono fe, yn aml ydy, dyn ni ddim yn gweld digon o gyfleoedd i ddisgyblion gymhwyso ar ddiwedd, falle dysgu topic, ond hefyd datrys problemau ac yn y blaen. A sonia chydig bach i fi am y meddylfryd tu ôl o hynny, a unrhyw syniadau gyda ti, mae gen i fi syniadau neu sôn am ymwneud, ond unrhyw syniadau gyda ti pam ti'n meddwl mae bobl yn osgoi hynna wedyn? Weithiau mae rhywun yn mynd fewn i wers, a wedyn mae'r darn gweithrefnol jyst yn gallu cadw'r disgyblion yn brysur yn dydy. Mae'n hawdd iawn egluro sut i wneud rhywbeth a gosod gwaith sy'n parhau 20 munud bod rhywun yn gallu gweld y disgyblion yn carmen yn dawel a gallu gwneud rhyw waith gweinyddol. Ond wedyn, y gwir pŵer Mathemateg wedyn di allu ddefnyddio mewn cyd-destun. Pan mae rhywun yn mynd i fyd gwaith wedyn, dyna lle mae rhywun eisiau defnyddio Mathemateg i ddatrys problemau. A dyna fydden ni angen yn y dyfodol, pobl sy'n gallu datrys problemau. Y byd sy'n gynnu ni efo'r deallusrwydd artiffisial,
Fydd y lot o beth yn cael ei wneud yn automatic, fydd ddim angen y gweithredol gymaint efallai, ond fydd angen pobl sy'n gallu rhesymu, yn gallu cymhwyso i strategaethau gwahanol mewn gwahanol swyddi. A un peth dwi'n bendant yn gryf amdano fe ydy, chwn ni sôn yn y lefel her, a mae Estyn wastad yn gwthio, mae eisiau lefel her uchel mewn gwersi. Ond mae rhaid adeiladu disgyblion i fod yn gallu dygymod gyda'r lefel her ne. A un o'r pethau dwi'n teimlo sy'n rili bwysig ydy bod mae rhaid paratoi nhw a rhaid y cyfleoedd pan maen nhw'n barod. A wedi hyfforddi nhw fod nhw ddim yn teimlo o fi ddim yn gallu gwneud hwn. A mae hwnna'n nodwedd mor bwysig y maths, achos fel ti'n sôn gynt. Mae fe yn bwnc eitha anodd os ydy disgyblion dim ond i ddysgu y darn rhesymu a cymhwyso ne, os nad yn nhw wedi cael ei hyfforddi'n dda yn ddechrau ffwrw i gallu ymdopi dy fe. A fi'n credu bod mae bobl wedyn yn gweld, mae hwnna'n eitha anodd i ddysgu. A dyn nhw ddim eisiau'r amser caled ne, ond mae fe mor bwysig fyd i gael y disgyblion i fod yn gallu gweithio i adeiladu dycnwch nhw, a bod yn gallu gweld, wel, dydi mathemateg yn bob amser yn dod yn syth, dych chi'n gorfod gweithio na fe, dych chi'n gorfod a creu'r amgylchedd fewn eich dosbarth, lle sy'n ots os nhw'n gwneud camgymeriad, sy'n ots os nhw'n ddim yn gweld rhywbeth yn syth, bod nhw'n gorfod meddwl amdano fo o gwahanol gyfeiriadau. Fi'n meddwl bod e'n bwysig i adeiladu'r awyrgylch na a cael y disgyblion fel o ti'n sôn i fod yn hapus i wneud camgymeriadau. A bod ni'n dathlu camgymeriadau da, os ni'n gweld camgymeriad sy'n dangos potensial y dealltwriaeth, bod cyfle i gael sgwrs amdano fe. Eto, fi'n sôn am y byrddegwyn bach, ond maen nhw'n arf mor gryf, fy mhrofiad mae disgyblion just folon rhoi cynnig, achos brad byrddegwyn bach sy'n mynd i gael ei rwbo mas. Dim ots, I guess. Dim ots. So maen nhw folon rhoi cynnig arno fe, a mae fe'n gyfle mor dda i roi codi hyder disgybl. Chi'n gallu rhoi adborth, byw, positif, adeiladol. Mae'n gyfle gwych i'r disgyblion wneud y cymgymeriadau hyn, a fel o ti'n sôn i ddatblygu dygnwch a gwitnwch y disgybl, achos gyda fi'n y dosbarth, os mae disgybl yn cael cwestiwn anghywir ar byrddegwyn bach, na i weid na, trio to, a mae rhaid i nhw fynd nôl a mynd, okay, edrych eto a dim disgwyl i fi mynd na dyma'r ateb. Mae nhw gorfod ail ymweld a gweithio trwyddo camgymeriadau eu hunain a datblygu fod yn fwy annibynnol a cael y gwitnwch na, achos yn maths, mae nhw'n mynd i fod yn anghywir lot. Mae fe mor amlwg gyda ni fel pwnc pan chi yn anghywir, a mae eisiau cael y disgyblion i fod yn okay gyda hwnna. Hwna yw'r un peth i fi sydd yn fwyaf unigryw i maths i gymaru efo pynciau eraill. Ydy'r camsyniadau yma disgyblion yn gallu cwmpo mewn iddo fe, a pa mor bwysig ydy bod athrawon yn adnabod ne? Wel, un peth, Gary, gai dod fewn fan yna lle. Dyn ni'n defnyddio lot o cwestiynau diagnostig. Ni'n ddod i ofyn sy'n ti'n mewn munud amdano fe, na. Ie, os gael, eich ei gyfyd y mantais o'n yn mynd ymlaen o'r byrddegwyn bach, ti di sôn yn fawr o, mae yn yr adroddiad hefyd ydy yn cael ei adnabod fel arfer dda. Dwi'n gweld y cwestiynau diagnostig fel yr lefel nesaf, os liciwch chi, o'r byrddegwyn bach. Dwi'n defnyddio'r wefan diagnostic questions i gofnodi hyn hefyd. A wedyn, cwestiwn diagnostig yn syml iawn di cwestiwn lle mae'r atebion anghywir wedi cael ei dylunio'n ofalus i edrych am gamsyniadau mewn mathemateg. Felly, enghraifft, os dwi'n meddwl amdan asesus di disgyblion y deall sydd wedi gyfrifo'r rhifa sgwar, so lle sy'n ni'n gofyn beth i 5 di sgwario, a wedyn yn amlwg sy'n eisiau 25 fel atab, a wedyn y camsyniad amlwg wedyn ydy pobl yn gwneud 5 llos efo 2, felly mae angen i 10 fod yn un o'r opsiwn eraill, a wedyn fel arfer mae yna 4 dewis gwahanol. 20 weithiau fyd, achos maen nhw'n meddwl am sgwar a 5 rownd yr ochr yn dydyn. Meddwl am prymyd i'r sgwar a faint y bell ydi o gwmpas. Ond mi eisiau meddwl yn amlus hefyd am yr rhifau dyn ni ddefnyddio mewn cwestiynau fel yna, roedd 5 di sgwario, so hwnna'n gwestiwn teg, ond os ydyn ni'n meddwl am 2 di sgwario, yn gwestiwn gwael, yndi. So hwnna ddim yn amlygu'r camsyniad. Ni wedi sgwennu fan yn y droddiad o ran, da ni'n dweud bod amser, sgynna ni ddim dilldi'n ffafrio. Ond os da ni'n mynd mewn i wersi mathemateg, a neu gwersi rhifedd ar dros y curriculum, really, mae'n gymaint o gamsyniadau mae disgyblion yn gallu cwmpa mewn iddyn nhw. Da ni'n dweud drwy amser, da ni'n eitha beirniadol os nad i athrawon di adnabod hynna, mewn ffordd amserol a mynd i'r afel dyn nhw. A mae'r ddau ddill yna mor werthfawr. Doeddwn ni ddim yn dod o draws dysgu gwestiwn diagnostig pan ma'n i'n dysgu, a fi'n gallu gweld fel maen nhw'n gallu gweld mor bwerus o ran adnabod camsyniadau. Ond o ran, os ydyn nhw'n gwneud algebra, neu syrdiau enghraifft, wel, sy'n sgwers syrdiau yn ystod y mis diwethaf yma, lle oedd
disgyblion nhw yn cwmpo mewn i gymaint o wahanol trapiau. O'n i'n meddwl, byrdau gwyn bach oedd y goren fan o'n hytrach na cwestiynau diagnostig. A hefyd o ran algebra, fel maen nhw'n sgwennu'r dull ac yn cyfathrebu'r dull, a mae hwnna mor bwysig, a chi mo'n gweld sut mae'r disgyblion wedi sgwennu'r dull. Felly, ond mae cwestiynau diagnostig yn gallu bod yn gret. Ti'n gallu sôn fi, pan o'n i draw yn Creidyn ar yr olygydd craidd, oeddech chi wedi bod yn defnyddio nhw hefyd fel ffordd o asesu dealltwriaeth y disgyblion y ddechrau blwyddyn 7, a fel o'ch chi'n tracio ar hyd wedyn i cyfnod yn yr ysgol. Yes, mae gen ni cyfres o gwestiynau diagnostig, fatha asesiad arfynediad. A mae gen ni 90 o'n yn y gyd, a wedyn dyn ni'n cael y disgyblion, dim o dan unrhyw bwysa, os yn deud yn Saesneg low stakes quiz, felly dyn ni'n mynd i neud byd efo'r data. Ond dyn ni wedi bod yn defnyddio yr un rhai blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae bron iawn i 15 mlynedd wedi mynd bellach eich sy'n ei gychwyn hyn. Ond mantais hynna, dwi'n meddwl, yn byd addysg, ar y 10 mae dal iar yn te. So mae eisiau pethau wreiddio yn sicr. Ond erbyn wwan, dyn ni'n gweld canlyniadau tygau y dysgwyr yma hefyd. Felly, dyn ni'n gallu tracio nôl i be nath nhw'n wneud yn ystod blwyddyn 7. A dyn ni'n gallu gweld... Nes ti ddangos graff yn dod ran cydberthyniad? Mae yna cydberthyniad cryf iawn rhwng be maen nhw'n wneud yn cychwyn blwyddyn 7. A be maen nhw'n gael yn ei tygau wedyn. Ond mae hynna'n mor bwysig iddo fi fel pennaeth adran pe mae blwyddyn 7 yn cyrraedd. Mae gen i fi dystiolaeth o'r cychwyn gyntaf pa fath o flwyddyn sydd gen i fi. A mae'n gosod y disgwyliadau wedyn ar gyfer y flwyddyn yna o ran pa fath o raddau tygau dyn ni'n disgwyl gael yn y diwedd. Ond os ti hefyd yn sôn ynglyn â fel ti'n defnyddio hwnna wedyn i gynllunio ymreithau, cynllunio dechreuwyr chi, yn ôl yr bylchau, o'ch chi'n gweld... Dyn ni wedi dysgu am ryw reswm yn y cyfres o gwestiynau sydd gen i ni, fod yn 90 cwestiwn, ond mae 40 yn rif pwysig. Os di dysgwyr yn cael llai na 40, dyma'r dysgwyr sydd ddim yn debygol o beidio cael grad ec ar ddiweddu yn cyfnod yn yr ysgol. So be dyn ni'n neud yn ystod blwyddyn 7 wedyn, pawb sydd wedi cael rhwng 30 a 40 os ar y ffin draddodiadol ec dy fan yna. Dyn ni'n targedu nhw yn ystod blwyddyn 7. Dyn ni'n paru nhw fyny un i un hefo dysgwr Mathemateg o flwyddyn 12, system buddies sydd gennym ni. A wedyn un sesiwn cyfrestru bore yr wsos, maen nhw'n gweithio fe gilydd ar be maen nhw wedi wneud yn ystod y gwersi Mathemateg yr wsos yna. Ni'n neud rhywbeth really tebyg. Simt gyda fi gymaint o ddata ti, dim yn agos, dim yn newydd ddechrau fe i fi, ond mae gyda ni'r prawf cychwynnol, a wedyn mae gyda ni mentor maths ni'n galw fe, ble mae disgyblion yn gweithio gyda disgyblion lefel A ni yn ystod cyfnod y cyfrestru. So... Mynd yn ôl i beth ych chi'n sôn am cynt ynglyn â cwestiynau diagnostig, byrdau gwyn bach. Yn aml iawn, dyn ni'n gweld athrawon, dyn nhw ddim wedi rhagweld y camsyniad sydd gyda disgyblion, ond hefyd ddim wedi gweld bod falle'r gwybodaeth oedd angen ar disgyblion cyn bod chi'n dysgu'r topic na. A dyn ni'n gallu gweld bod nhw'n cael ei defnyddio'n rili dda ar gyfer hynny. Nawr, dyn ni'n feirniadol yn aml yn un o adroddiadau ni'n gyffredinol yn lefel her mewn gwersi. Nawr, o ran mathemateg, mae rhaid iddo fod yn berffaith rhaid. Os yr iso, ydy disgyblion ddim yn meddwl, a fel ti'n dweud cynt ynglyn â'r dywediad yna, mae rhaid yn nhw fod yn meddwl mwyn fod yn dysgu. Ond wedyn os ydy o'n rhy uchel, mae'r disgyblion yn colli diddordeb, maen nhw yn colli hyder yn ei mathemateg, a faint o disgyblion yn ni'n clywed allan sy'n dweud, fi ddim yn gallu gwneud maths, a wedyn yr rhieni yn dweud yr un peth, a rhai athrawon yn dweud yr un peth. O ran lefel yr her, fy mor bwysig bod o'n iawn, ond o ran, mae'r byrdau gwyn bach yn gallu bod, neu'r cwestiynau diagnostig yn gallu bod mor dda ar gyfer hynny. Ond beth ni hefyd wedyn yn gweld weithiau mewn gwersi, ydy gwersi'n flatline o. Mae disgyblion di deall, ond di'r athrawon ddim yn symud ymlaen mewn unrhyw ffordd. So ran cynyddu lefel yr her, neu cynyddu cyflymder y wers, mae hwnna'n gallu bod mor werthfawryd. Un beth arall yn ni'n mynd i sôn am y fan hyn ydy, o ran beth ni'n sôn am fan hyn, bod rhaid i'r lefel yr her fod ddim yn rhy uchel, achos mae fe'n gallu taro hyder disgyblion. Chi'n neud bach o waith yn do, ynglyn â gweithio gyda rieni ar ei meddylfryd nhw. Do. Ond mynd yn ôl at y pwynt o lefel her yn gyntaf, Gary. Mark McCourt sydd efo'r dyfyniad, dwi'n meddwl, pan nath rwy'n ofyn iddo fo, be ddylwn ni ddysgu nesaf i'n dysgwyr? A wedyn yn Saeson nath o dweud, well, teach them something that they don't know. Mae hwnna mor syml dydy. So mae rhywun gallu berwi mathemateg lawr. Be dyn ni'n nesaf o rhywbeth yna ddim yn wybod. Ond mae ffeindio
be'n union, maen nhw'n bod yn barod yn fwy o her yn dydy. Alla dyna lle mae'r problemau'n dod i fewn. Felly ni licio adio rhywbeth yna. Ie. Dysgwch rhywbeth sydd yn, dyn nhw ddim yn gwybod, ond sydd yn agos iawn i beth maen nhw yn gwybod. Ie. Ie. Felly, dyn ni wedi bod yn gweithio wedyn efo rhieni. So, nathon ni arolwg yn ddiweddar yn gofyn os oedden nhw'n teimlo'n hyderus helpu allan adra. A wedyn oedd hanner nhw, bron iawn i hanner nhw'n dweud, wel, dwi ddim gywir yn teimlo'n hyderus yn helpu allan efo mathemateg adra. Felly nathon ni gynnal cyfres o sesiynau yn yr ysgol i rieni yn sôn efallai mae technegau os a nhw ddim wedi gweld yn yr ysgol. A pethau sydd yn edrych yn estron, pethau fel y trinolion, dyn ni ddefnyddio y modelau bar, ac yn mynd dillau gwahanol o luosi oedd nhw ddim yn gyfarwydd efo. Mae dilliau di newid nawr, nag yno. Ydyn. Fi'n credu o ran lefel yr herfyd, ni di sôn amdano cynllunio a cynllun gwaith ac yn y blaen, ond mae rhaid i ni dderbyn, mae rhaid addasu fe. Ni gorfod ymateb i... Yna'r addysgu gorau. Yr addysgu sy'n ymateb i lle mae'r disgyblion. Yn gwmwys. Ac yn symud ymlaen os dyn nhw'n gwybod rhywbeth. Ac yn cymryd cam yn ôl pan maen nhw ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae angen y sgwrs cyson o fewn cyfrifoldeb adran amdano'r cwricwlwm. A wedyn ni, ond fel nes ti sôn, mae angen yr ymateb yn y dosbarth. Mae angen i'r athrawon gael yr hyder i ychwanegu enghraifft arall os bod y disgyblion yn gweld yn anodd, ddim mynd yn arafach. Ac y gwrthwyneb, os maen nhw'n gweld yn hawdd, fi'n credu mai dyma ble fi wedi gweld athrawon yn gweld fwyaf anodd, yw os mae'r disgyblion yn delio'n dda gyda fe, newn nhw ddim cael gwared ar cwestiynau a mynd yn gyflymach a meddwl am cwestiwn fwy heriol. So fi'n credu bod eisiau ni gael hyder yn ein hunain i addasu ar lawr y dosbarth. Fi hefyd yn meddwl, o ran y syniad neu o cadw disgyblion yn meddwl, a y syniad fyd bod mae ymarfer yn bwysig yn mathemateg. Mae angen disgyblion ymarfer pethau i ddod yn dda yn fe. Rhywbeth dwi wedi gweld, dyna gan ni ddim yn ymwybodol ohono pan o'n i'n dysgu, ond fi'n credu o'n i'n gwneud tipyn bach ohono fe. Oedd jyst amrywio enghreifftiau chydig. Fel bod disgyblion yn edrych ar gamsyniadau, cysylltiadau ac yn y blaen. A mae hwnna wedi dod allan rhywbeth mawr iawn. Mwy na heb yn Lloegr, chydig iawn ohono ni'n gweld ydy yma, sef theori amrywiad, y variation theory, a mae yna wefannau allan sydd gyda cwestiynau. Ti'n mwyn ei bach o waith ar hwnna, do? O ran theori amrywiad? Lot o'r pecynau gwaith, dyn ni wedi awduro dros y blynyddoedd yn defnyddio'r theori amrywiad yma. Felly, y syniad fod ni, os rwy'n meddwl am rhifau negatif, enghraifft, fod rwy'n ddim jyst yn sgwennu cyfres o gwestiynau sydd ddim yn gysylltiedig â'i gilydd, sydd yn hawdd iawn i wneud. Ac os rwy'n mynd ar wefannau sydd yn rhaid anoddau chi, neu hyd yn oed ChatGPT wan, eich yn eithaf rhaid cyfres o gwestiynau sydd ddim yn gysylltiedig â'i gilydd. Ond mae rwy'n yn sylwi enghraifft, os dwi'n meddwl am dydyn ni fod ni'n dewis y rhifau 6 a 2. A wedyn, sy'n ni'n gallu meddwl am sut dwi'n gallu cyfuno 6 a 2 drwy adio tynnu. Mae'n gwelodd ffyrdd. Ie, mae yna 8 i gyd efallai, does? Sy'n gen i fi 6 adio 2, 6 tynnu 2, negatif 6 adio 2, negatif 6. A wedyn, os rwy'n yn amrywio hynna, yn aml iawn, mae'r plant yn gweld patrymau rhwngthyn nhw. A be dwi wedi sylwi sydd yn ofnadwy bwerus ydy, weithiau mae'r plant yn hunan gywiro. So, os nhw'n dal camsyniad yn ei pen, so enghraifft yn trio meddwl yn rhaid, bod nhw'n meddwl eich rhaid y cwestiwn negatif 6 adio negatif 2 ddyn nhw. Na eich fod nhw'n deall o'r rheol, mae adio rhif negatif yn mynd i fod yn swm tynnu, bod nhw'n newid o'i negatif 6 tynnu 2. A wedyn weithiau dwi'n gweld y camsyniad fod nhw eisiau mynd y ffordd anghywir ar y llinell rhif, bod nhw wedi dal yr rheol, ond ddim wedi gymhwyso fo'n iawn wedyn. Ond beth dwi'n ffeindio wedyn, os dwi'n amrywio'r cwestiwn yma ddigon ofalus, dwi'n dweud 2 gwestiwn tebyg, maen nhw'n sylwi, Ydym defnyddio'r camsyniad yma sydd yn ymhen, cos mae'r ateb yr un nesaf yn fod yn wahanol. Athon ni mewn i Penglais a ffilmo gwers ar theori amrywiad. Ac oedd Pennod adran yn siarad wedyn, a dyn ni wedi ffilmo fe'n siarad. Ac oedd hi'n sôn ynglyn â y 3 gwahanol ffordd yn defnyddio theori amrywiad. Un ohonyn nhw o ran yr ymarfer, ond cadw ddisgyblion i'n feddwl. So felly byddai'r ymarferion yn newid chydig. A'r un ffordd arall, oedd yn union beth ti'n sôn yn fan efo'n rhifau negatif. So oedd e'n sôn ynglyn â 4... Dwi'n meddwl am hwn nawr. 4 tynnu 4, 0, 4 tynnu 3, 1, 4 tynnu 2, 2, 4 tynnu 1, dim. 3, 4 tynnu 0, 4, 4 tynnu minus 1, a bod disgyblion yn gallu gweld yn ôl y patrwm a byddai fe'n mynd yn 5. A wedyn gallu gweld wedyn bod yr tynnu negatif yna'n golygu adio. A ni'n meddwl, waw, bwerus yn dydi. So mae hwnna'n rhywbeth, da ni'n trio
codi ymwybyddiaeth yna yng Nghymru, achos da ni'n gweld digon yn fe. Mae mor bwysig eto ar lefel adrannol, lle sicrhau'r amser yn ystod y cyfarfodydd adrannol i gael sgyrsiau am bethau fel hyn. Mae mor hawdd gwneud y pethau gwaith papur ddydd i ddydd, ond a dyna'r tueddiad i fod. Sicrhau amser i drafod fel adranna y gwaith sy'n dod i fyny, nathon ni drilio awr yn ddiweddar yn sôn yn y creuddyn am dulliau lluosi gwahanol. Just fel i fanylder am un testyn, ond mae eisiau just diogelu'r amser adrannol na dwi'n deimlo. A bendant, a mwy ohono fe i drafod pethau o ran pedagogeg ac o ran sut dyn ni'n dysgu rhywbeth neu sut dyn ni pa gamsyniadau ydych chi'n dod ar draws os ydych chi'n dysgu'r testyn yma, sut dyn ni'n mynd i dod i adnabod nhw, pa ddisgyblion sydd wedi cwmpo mewn i'r trap ac yn y blaen. Mae'r dillio hyn ac fel ti gwmos newydd angos yn just yn helpu disgybl ni ddeall pam, os ti'n mynd i ddysgu rhif negatif yna, dwi ti ddim yn mynd i gael cwestiwn o'r disgybl yn gofyn pam bod tynnu rhif negatif yn adio, achos maen nhw wedi gweld e. So fi'n credu bod, fel ni'n gweud, y sgwrs y fe. A mynd ar ôl y dealltwriaeth, unwaith eto, a dysgu i ddeall, a beth ni'n trio gweld drwy'n ser. Un o'r canfyddiadau eraill o ddath o allan yr mathemateg oedd ynglyn â y gefnogaeth sydd allan ar gyfer y mathemateg. Nawr, ni wedi sôn yn yr adroddiad bod yna ddigon o gefnogaeth dysgu proffesiynol cyffredinol allan ond dim digon sydd yn benodol ar gyfer y mathemateg. Bydd eich teimladau chi fel penaethiad adran ynglyn â hwn? A law beth sefyllfa o ran faint sydd allan ar eich cyfer chi? Fi'n cytuno byddai fi ddim yn gallu meddwl am lot o gefnogaeth sy'n mas na i ddatblygu athrawon. Mae prynder athrawon maths ar hyn o bryd, so fi wedi yn y gorffennol wedi cael athrawon sydd ddim yn athrawon mathemateg yn dysgu'r pwnc, a fi wedi cael cwbl o nhw'n gofyn i fi o's hyfforddiant mas na, a fi ddim yn gallu meddwl am yr hyfforddiant bydden nhw'n gallu cael i addysgu mathemateg. Wrth gwrs o fewn yr adran, chmod ar sylwi polisi drws agored ac yn y blaen, ond yn allanol fi ddim yn teimlo bod digon o hyfforddiant. Fi ddim yn gallu meddwl am lot o hyfforddiant. Ti'n gwybod am hyfforddiant? Ie, wel, dwi'n meddwl, lottery cold post ydy yn ffodus di bod dros y blynyddoedd dwytha. Ni wedi sôn am hwnna yn yr adroddiad. O ran, oedden ni'n sôn bod y addysgu mathemateg yn rhy amrywiol. Ie, ond oedd hwnnw ddim yn lottery cold post. Oedd o'n digwydd bod just rhai adrannau yn gryf, rhai ddim. A oedd hwnna ddim i wneud gyda lle oeddech chi'n Nghymru. Na rili, o ran oedran chwaith, oedden ni'n gweld cryfderau am i'r gwella o ran addysgu mathemateg ar hyd y continwwm o 7 at 16, sef ffocws yr adroddiad. Ond fel ti'n dweud yn fan hyn nawr, mae fe yn lottery code post, a da ni wedi dweud hynny o ran yr gefnogaeth sydd ar gael allan ar gyfer addysgu mathemateg. Dwi'n gwybod, dwi'n gweithio yn y gogledd lle oedd y rhanbarth gwên yn bodoli, ond mi oedd gen i'n arbenigwyr Pennig Gamp, dweud y gwir, yn gweithio fan i Ffion a Sian yn fan yna, oedden ni'n cael hyfforddiant gwych, ond jyst yn piti fo hwnna wedi cael ei golli rwan. A wedyn fydd yn diddorol gweld fan beth sy'n digwydd dros y misoedd dwythaf. Mae'n misoedd nesaf o ran pa gefnogaeth fydd a gael iddyn ni fel ysgolion. A daw, sy'n gweld rhywbeth sydd yn gyson o draws Cymru fel gan pawb wedyn yr hawl i'r un lefel o arddariaeth. Ac yn benodol ar gyfer mathemateg. Ond sicr, dyn ni'n edrych dros y ffin ac yn gweld yr NCTM, dyn ni'n gweld fyna gynadledda, mae'n gallu mynd iddyn nhw. Wrth gwrs, yng Nghymru, sy'n ni'n gweld trefeilio'n bell i gymryd mantais o hynna. Sa'n wych gweld bat tebyg yn cael ei ddatblygu yng Nghymru, fe fod pawb yn cael y cyfle i ddatblygu a derbyn yr hyfforddiant sydd angen. Mae angen y gyflogaeth yn dos. A mae angen rhywun sydd, neu bobl sydd yn gyrru'r sgyrsiau ne ynglyn ag addysgu mathemateg. Wel, gallai jyst diolch yn fawr iawn i chi. Mae wedi bod yn sgwrs hynod ddifyr. Yn siarad am mathemateg, so mae wrth gwrs bod yma'n wedi bod yn ddifyr. Gallai hefyd diolch i'r rhain chi sydd wedi bod yn gwrando a gobeithio bod yn fyddiol a'ch atgoffa chi mae'r adroddiad ar ein gwefan ni Estyn @llaw.cymru. Mae fideos o rhai o'r pethau dyn ni wedi gweld. Mae dyn ni wedi sgrifennu rhai astudiaethau achos o rhai arferion diddorol welson ni. A dyn ni hefyd wedi rhoi cwestiynau ar ddiwedd bob pennod i geisio cael arweinwyr athrawon, penaethiad adran, i feddwl ynglyn â ac i fyfyrio ynglyn â'i ymarfer mathemateg, ymarfer nhw wrth addysgu mathemateg. Ond diolch yn fawr, a diolch yn fawr am wrando.